Astarê serê koyê Munzur ra. Virnîya Pulur ra, Xozat ra perray, viz bî şî. Pêra reçê xo verday. Reçon de adirî vêsenê. Pistena nêbeno no adir. Çend kosimî şîyê, çend kosimî nîta ra perray, way leminê way. Way leminê way. Awa Munzurî gonî berbena. Xarçik, Perî, Tever. Kutî dereşî çimon da, dilopê awi nêmandi. Des ser canî, namê xo her jû jan di. Tayîn di Sîmurg, tayîn di Anka, tayîn di Demir Hugo, tayîn di Melekê Tawus, tayîn di Avatarî. Xof mordemê xo nîstê Burak no ame. Burak ser di Neronî, Neronî hakonê milçiko weno. Dest ser pelcimî, dest dayî jubînî, vengê xo berz kerdî. Tufanê Masum Payko kotî qurfîya, îza de adirê roştî, raştî, azadî vêsnay. Ray kuyşî way lemê way. Rûyê xo ya çarnay roştî ser o. Bixenekne domanon nî xofî Recep Tayyîbî. Melekê Tawus berba hawt ser o. Îştironê çimona hawt qawanoz owki pir kerdi. Risna owki adirê cehennemî ser de pistila kerdi. Siwirkî berz benê ser dîyaronê mazlumon ra. Axir kî pistila kenê nê adirê cehennemî. Azadî, haştî, asro yeno welatê ma ser o.